Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tairansa Mojlisor báiyain beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé zedún báiyain di ettefaki awaz dór ar ettefak noóibolla awaz dór, bout kisimor awaz dóra. Ín beggún apna apna zagar mazé sóiyi. Ó mor báiyain ókkol, añára aijjó ken begairot roi giyé goi, gairot ola bonibolla kucíc goró. Dec sára, koumiyot sára, honó zagar mazé cánti no faiba. Zaháñ tok buzón asé, buzi fari diriya. Etolla koumore ba hotá iín hoóidde. Toi zeto foicá hamaiba hamo goi. Ín honór tuáñr no. Aijja añáráre decór mazé nationality loi félaiye, koumiyot loi félaiye, gulam banaiyé de tolla, añáráre decóttu baijjaiyóre nera di faijjé de. Mogore kiyólla nera di no fare? Mogore Tairansa banaiye, tuáñráre Naingalda banai, Bangali banaiyóre, gulam banaiyóre, zulum goijjé de. Ín onoráttu beggúnottu báfa foribó. Aijja hé hók yíanolla bóliyoré Allah tabaraka wa taalattún manúic óiye koume zulum hádde híyan Allaye bordac gorí no fare. Hétolla añárar hókkan, añárar raittan loibolla bóliyoré Allaye koumor bútottu cuniyoré añárar Amirul Muminin Cék Ataullah Abu Ammaroré koumor sordar banaiyóre decór bútore ham gorábar. Iínor mazé onorá gila cékua ókkol goródde yían córom no lage onoráttu? Eé? Gulam ókkolottu córom no lager? Ín torika félai dobi. Kibir, tokabbori, hásot, riya, ín bekkún félai dobi. Gurubbator mazé ekbare goru mucé hoban, mone zemon hotá hoódde. Ze honó ki Ruáingar hókkor jomator bonnam gorór, híine bonnam goillé tor bafor nam óti, tor nam óti, tui hon zagat tákodde híin hoói faillé, tui bonnam goródde hían kobul gorá zaibó de, ar no kobul gorá no zaibó. Hétolla mor báiyain ókkol, onorá zedún niki gurubbator mazé sodosyo guruf asé, gurufor mazé zedún báiyain de opozit gorér, onorá aijja 8 bosór foijjonto onorá kessú notija nelaiyé de no dekílam. Ze honó ki opozit gorér, manúic íbar bafor nam, híte har fua, hoçé táke, eé? E iín de asé onoráttun malumat gorá foribó. Malumat gorí lesti luwa foittó aijja 8 bosór foijjonto. Lesti loiyóre manúic iín duniyaire, duniyair mazé zahér goríyóre koumore zana foittó. Folanar fua folana iye, folana farar folana iye, endila endila de asé koumor opozit goródde. Toi aijja añára gurubbator mazé bana folana iye eng hoiye, dosana iye eng hoiye hoi, ezone ezonor gila cékua gorir, ezone ezonor ducmon bonir, iín golot. Zodi koumor hélaf, dinor hélaf honóki goródde óile, manúic íba añára Ruáingar bútore no. Híba koum no hoi añára. Híbar musolmanor bútore bútore gorá no za. Hétolla báiyain, ettefak óiye buli hoór, ettefak óile ettefaki ham goró. Onorá honó fathi sára maincóre kotol gorí, dhaháti gorí, fathir nam dór. ARSArottún manúic nela feli, munafek ókkol ARSAr bútore komandar boni dile hín foijjonto foicá diyóre ARSAr mazé thiañ nái, thiañ no de, tuáñre 30,000 thiañ tonhá diyum, toré komandar banaiyum, en gorí nelai, baade íbare de asé hótom gorér. Tarár moksód ki? ARSAre hótom gorí felon. Hókkor jomatore hótom goillé koumore gulam banai faro, gulam banai faribó de. Ane no faribó de yián tará zane, be fura duniyai zane, Bormar hókumote zane. Mog Bormaye zane. Hétolla mor báiyain, ziín ARSAr mazé lewújilla ham gorór, onorá foicálla no. Jihad hoó de yíanor mazé foicá sar, foicálla buli zodi tuñí niyot gorí ham goródde óile, tuñí moille cóhid no óiba. Hé hotálla amire zaáde tañr, tuáñre hossá dibo de. Zetodin foijjonto tuáñr rait no fo, tuáñr hók no fo, zominor malek ói no faro, tuñí héçiyar kini ói no faro, azad no, etodin foijjonto onorár tonhá nai. Iín hone hoiyé onoráre? Te hétolla báiyain, hána lona iínor mazé onorá bicí bicí emtiyaz goríba. Hárami háram bilkúl no háiba. Amire zendilla order goré, héndilla mozin soliba. Ek lombor amiror etaat. Jihad hoó de yían. Cóhidor niyot zodi mujahid boinno de óile, onoráre hoóidde. Hé hotálla báiyain, Allaye beggúnore hedayot douk, beggúne átiyar dóribolla, Allah taala beggúnore átiyar dóribolla toufik douk. Añára kessú mastor boniyóre, bori, fanna forar buli hoi, ar kessú alem boniyóre de asé, modorosar buli hoi, iín de asé, tijara félai douk. Iín loi honó faida no de. Aijja faida óito óile faida dahá, notija dahá zaito. Hétolla iín tijara félai dogói. Zetodin foijjonto rait no fai, etodin foijjonto honó ki nai. Añárattu honó tijara nai, beggún hótom. Aijja tijara gorí foicá zoma goijjó, gór bandila decór bútore, zaga zomin loila, híin hoçé ya? Yían kéyal gora foribó. Hétolla beggún cúri di Allar rasta mazé lamibolla kucíc goró. Allaye muhajir, Kuranor mazé asé de, wa hajiru asé foila cúrut. Wa hajiru wa jahadu. Hijrotor baade jihad asé de. Koum de asé, insán boni, mumin boni óro jihad goittó hoiyé de. Aijja hijrot gorí óro tuáñrar uore de asé edún maramari, doradori, fitna kiyólla aiccé? Iman hárai felaiyó de. Kessú iman ola boinné, kessú iman hárai felaiyé. Hétolla beggúne hijrotor niyot zodi onorá ham gorí, dinolla, decólla ham goródde óile, wa rabbil Kaaba, Allaye hoiyé de, tuáñrar kobor azab fúda nai. Toi fathir nam di tijara cúru goijjó. 40-45 bosór háila. Ruáingga koumoré bisi bisi óro, añára uggúa mujahid buli hoi, fathi buli hoi. Aijjó foijjonto kiyólla gorór? Yá ettefak óiye buli hoór, ettefak óiye óro de asé, óre fera fera, fera fera de asé, ki nam hoó, miting gorór, hoddúr fúna zar. Tuáñra koumolla ham hottó goríba de? Tuáñra zodi yá zodi na ettefak óiye zodi mara zodde óile, wallahil azim, beggún jahannami mara moriba de. Beggúne ek amiror de asé etaat gorí, ek amiror hókum loi óro, onorá zodi ham gorí zodde óile, incáallah, ankorib thaim mazé 2-3 macor bútore tuáñra kamiyab óiba. Añí fottín hoóidde onoráre yían. Añárattu honó fathi zorurot no. Beggún ettefake átiyar dóribar zorurot. Ar hotó goríba? Iín loi óro háliya moille jahannamot za foribó. Torika ibále moille jahannamot za foribó. Hétolla Allaye ziyán rasta dahái diyé, Kuranor mazé, Kurane ziyán faisala goijjé, Allar nobiye ziyán niki mehénnot goijjé, hé torika híyan loi beggún juçí óro zodi ham goródde óile duniyait cánti faiba, háliya moronor fore yó jonnotot zai fariba. Híyar baade ar honó ham nai. Hétolla báiyain, iín cúri de gelógoi, torika cúri de felógoi, ar za asé gulami abas óddo, koumoré dhéngco goríbolla torika no banaiyó. Honó fathir dorkar nai ar. Onorá zodi seder beder goródde óile koumor muntu hálak ói zaibagói. Iín Allaye endilla mecin diyóre hos foddú de hénda dúi féladde. Kessú mori zaibói, kessú munafek ói zaibói, kessú beiman ói zaibói, bóut dhil ói zaibói. Lasor mazé ode ode incállah Ruáingar hók, Ruáingar hátor mazé incállah ankori thaimor mazé aibó. Yiánor entezar goró, beggúne dua goró. Zeéne asé musáda gorí farer musáda goró, zeéne musáda gorí no farer ítara fañs woktiya nomazor mazé dua goró. Añára ekkán dec ola boni, koum boni, tóile zedin dec ola boniyum, koum boniyum, hédin alhamdulillah Ruáingar izzot de asé boçíbo. Koum no bonti, dec no faiti, tuáñrar izzot honikka nai. Onora dekó de cánti, wallahil azim, honikka cánti nai. Ín torika félai diyo goi. Allaye beggúnore ekottor óiyoró, Allaye beggúne ekottor óiyoró, ek mocuwarar mazé ham gorí, Allaye zobinor hókdar banauk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.